Where do I go from here? How do I disappear? Here beyond the looking glass, somewhere off the beaten path, heart that never seems to pass, just lies. And I'd go, yet I know that tomorrow comes, so I'll be here when you rise. Stay real close and the moment will subside. Look the other way as I bottle myself up inside. I won't let the tears spill tonight. Just conceal myself and hide a portrait of my life. La da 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 da. Some of the sense of time, still the same hopeful child, haunted by the silver ties, pushing past the parasites, done but not demoralized, unconfined, but don't let go. Yes, I know that tomorrow comes, so I'll be here when you rise. I stay here close, and the moment will subside. Look the other way as I bottle myself up inside. I won't let the tears spill tonight. Just conceal myself and hide this portrait of my life. And for the finale, she can float around effortlessly and dream away the hours in her mind. And I let go. Oh, yet I know that tomorrow comes, so I'll be here when you rise. Stay here close, and the moment will subside. Look the other way as I bottle myself up inside. I won't let the tears spill tonight. Just conceal myself and hide this portrait of my life. Potret, potret diri kamu, aku, atau kita. Potret, gambaran potret. Empat tongkat. 5 tongkat. Dan ratu personifikasi nggak kepake karena buat cowok dan cewek juga. Potret diri kita 7 tongkat. Potret diri kita yang penuh dengan keserasian dan bisa ada suatu peningkatan ya dalam kehidupan kita. 5 tongkat yang juga kita dilingkupi dengan persaingan, pertengkaran, konflik, pasti ada aja ya, kasih sayang, peningkatan, fondasi untuk lebih meningkat lagi, tapi diwarnai dengan perseteruan ya, persaingan, pertentangan. Disarankan untuk pertahankan prinsip kamu, keyakinan kamu, conviction, keyakinan. Pertahankan prinsip kamu berdasarkan keyakinan kamu bahwa yang kamu yakini itu adalah benar, sesuatu yang baik, sesuatu yang benar. Potret untuk kita bisa meningkat, pasti ada aja pertengkaran, pertentangan, persaingan. Disarankan untuk berpegang teguh pada prinsip kita. Selamat pagi, subuh.